Mi žene što možemo Jane na grebustu životu, to niko ne mere. Slušaj, Jana, šta je bilo? Sinoć ova Janica taman legla i prvi san prebila kad nešto zagrmi napolju tamo. Ja kad nisam pišla od straha u gaće. Reko, šta je sad, evo mati droga? Ja, hajde sama u se mislim, reko, mačke neki popolze loču, kerinje, kucanija. Reko, nije ništa, da ne budim čojka džaba. I ja tam, reko, da provirim kroz prozor, kad čovjek neki staji tam na bašći, viće on men, gleda on umre, viće, hoće li kono? Ujebote konin, otac, ja brže bolje tam u sobu, budi Abdullaha, Abdullahu. Usta, reko, ja da ne bio. Kaže, šta je ženo? Reko, neko na bolan hudo, haman po bašći. Isto će ti on men, Jana. Pa idi, kaže, vidi, možda kakav lopov. Oj, mene, kaže, ufatlo u krstima, idi ti. Oj, žito, drago, oj, džamio i bože. Šenica, draga, jesam se ja za evog hajvana, jesam ja evom hajvanu djecu rođala. Pušta si odrastu. Mati, draga, pa jesam se ja udala sa ženu za čojka. Zašta? Bude da Kira uvedem u kuću, korisnije mi haman bilo. A zato ja večeras, Janica, gore nasprat, fino lijepo, a ti ćeš dol. A ja, pa grli večeras jastuk.